Naimbag nga rabi tayo manen gagayam tayo kakabsat. Nadanon tayo manen iti Wednesday night, midweek kadagiti kakabsat. Ket agyaman tayo agsipod ta kadaytoy nga gundaway ket mabalin tayo manen nga kakadwa. Agadal kadagiti napateg nga sao ni Apo Dios. Nang nangruna tapno daychay panakirelasyon tayo kenkuana ket sanlaeng nga dumakdakkel no di ket di maamuan tayo nga nananay daychay kinaimbag na kinamanagayat ni Apo Dios kada tayo. Ket agyaman tayo agsipud ta dadigiti kakabsat nga us-usarenda daytoy met laeng nga programa tayo iti naduma-duma nga gundaway. Idi rabii iti Lunes. Adda kakabsat iti nagayab maysa nga nadeket nga gayem Jane Nueva Ecija. Ket imbaga daytoy nga elder nga Rizal Calya. Nga iti Sabado ket kabayatan nga ururayen da daychay programa nga gapu iti mission, that is Northeast Luzon Mission. Ket usus rin ta kabsat daytoy nga panagadal tayo iti Redemption Story Revisited. Ket iti testimonyo na ni Elder Calya ket kuna na pastor dagiti kakabsat ket may iluda ket mabindisyon na gapu ka daytoy nga programa. Adupay digiti umay nga text message kada kami kakabsat nga daytoy nga programa ket us-usa ren damet iti naduma-duma nga pamayan. Sakbay tayo ngagpatuloy dawate kakabsat nga agkararag tayo. Naindaklan nga Diyos amami nga dakat sa dilangit. Agtultuloy ama nga ipangato mi dagiti panagyaman mi, panagdayaw ni kenka. Wenno Diyos agsipod ta si kaya iti amami nga dakat sa dilangit. Agyaman kami ama agsipod agtultuloy nga itited mo daytoy agundaway. Tapno kadaytoy nga oras iti rabii. Ket agmaymaysa kaming anak mo tapno agadal kami iti napateg nga sao. Agyaman kami kadagiti naglabas nga leksyon nga inadal ni Ama. Agyaman kami iti panangidaldalan iti nasantong na Espiritu. Ta nakita mi dagiti kinapudno nga naggapu iti napateg nga sao. Dayawon da kang rudo Diyos agsipod ta sikod ti Diyos nga no nagkari tungpalem dagiti kari. Kadawaten mi ikan na kami ama iti sirib ken panakaawat nga nagapu iti trono. Daytoy iti dinawat mi iti naganapo nga Jesus. Amen. Iti agtultuloy nga dadalin tayo kakabsat ket maipanggep iti pannakaisalakan tayo. When naisalakan tayo kakabsat babaen iti parabot. It is a given truth. Naisalakan tayo babaen iti parabot. Ket dayjay pan nakaisalakan tayo kakabsat babaen iti parabot. Kayat met ni Apo Dios nga dumakkel rumangay dayjay nga pan nakirelasyon tayo kenkuana kakabsat. Ket inyarig ni Apo Jesus dayjay nga pan nakirelasyon tayo kenkuana iti maysa nga parabol kakabsat nga isuna dayjay puon iti ubas ket datayo dagiti sanga. Ket iti kayat ni Apo Jesus kakabsat tapno dayjay panagbiag tayo ket makaay-ayo iti sangwanan na. Datayo kumang sanga ket agbunga iti adu. Tanamon tayo kabsat nga dayti duwa nga klase nga sanga nga adaken ni Apo Jesus. Umuna, dayi sanga nga san agbunga. Taramidin ti Ama ket pudden na. Iti mikadua a sanga dayi sanga nga agbunga. Iti aramidin ti Ama dalusan na daytoy a sanga. Tapno daytoy a sanga ket agbunga pay iti adadu. Ket iti
Kayat tayo nga patyen ken ikarkararag kakabsat gapo ta inawat tayon dayjay panangisalakan ni Apo Dios kada tayo babaen iti parabo. Datayo met ket rumangay, datayo met ket agbiag, ket datayo met kakabsat ket agbunga. Gapo kadayjay nga panakirelasyon tayo kini Apo Jesus. Sinirek tayo kakabsat iti naglabas nga talo with iti timikatlo nga rabi kabsat nga iti panagbiag tayo ket kayat ni Apo Dios gapo kadayjay nga panakirelasyon nga mabalbaliwan kakabsat dayjay panakabalbaliw na ket dayjay kababalin ni Apo Jesus isu iti maimuli kada tayo tapno agbalin metten akababalin tayo. Daytoy kakabsat dayjay inbagana ni Apo Jesus no apay nga kasapulan nga adda dayjay nadeket a relasyon tay kenkuana. Ket babaen iti panagtulong iti Santo nga Espiritu kada tayo kabsat agbunga tayo kadayjay bunga iti Santo nga Espiritu iti panagbiag tayo. Kunanan ni Pablo kabsat iti Galacia 5:22-23. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such there is no law. Anya ti kunanan ni Pablo kabsat ngem ti Espiritu patauden na ti ayat, rago, talna, anos, kinamanang nga asi, kinaimbag, kinamatalek, kinapakumbaba, ken kinamanagtepel. Awan itilinteg ang maibusor kadagitoy. Idi nga insalakan natay ni Apo Jesus kakabsat. Idi nga nagbalin asuno tayo. Idi nga inawat tayo dayjay nga sakripisyo na nga agpaay kada tayo. Datayon kakabsat ket naisulbong babaen iti pamati kenkuana ket agbibiyag tayon babaen kenkuana akas dayjay kunana ni Pablo saanen asyak iti agbiag no di ket di ni Kristo iti agbiagen kanya. Inadal tayo kakabsat dagiti dua nga umuna nga bunga iti Espiritu. Isu ti ayat ken rag-o. Dayjay nga ayat kakabsat isu iti pundasyon iti panakirelasyon tayo ken ni Apo Dios. Ta idi nga namuan tayo nga ni Apo Dios ay ayaten na tayo kakabsat. Ket dayjay nga ayat na inted na ti bugbugtong nga anak na. Awan iti tinengtengel tayon kakabsat, inted tayo metten iti amin tayo. Taapay iti kayat ni Apo Dios no ayaten tayo isuna. Ayaten tayo iti amin a puso, iti amin a pigsa, iti amin a kararwa, iti amin tayo. And without any reservation, kunatayon ken ni Apo Dios wen Apo ay ayaten da ka. Ket dayjay nga ayat kakabsat ammo tayo nga ti kunanan ni Apo Jesus agtalinaed kayo kanya. Ket dayjay panagtalinaed tayo ken ni Apo Jesus imay metten kada tayo kakabsat dayjay ragsak dayjay rag-o ngat panang tungpal kadagiti bilbilin ni Apo Dios. Ket dayjay nga rag-o kakabsat naggapo kadayjay nga naisublin a relasyon tayo ken Apo Dios. Dayjay nga rag-o nga ti Dios laeng iti mabalin a mangited. Dayjay nga rag-o kakabsat nga saan nga mabalin nga ited iti lubong. Dayjay a rag-o nga nagbalinen kakabsat akas sibibiyag nga ubog a living spring of water nga inted na kada tayo nga addan iti puso tayo. Tatang rabi kabsat,
ti adalin tayo nga bunga ti Espiritu, isu iti peace talna. Amun tayo nga iti sangalubungan kakabsat, mankind is spending millions of dollars tapno maaddanlaeng kuma iti talna. In the quest of peace, iti panagsapul iti talna kabsat. Nasyon ken dagiti tattao are spending millions of dollars. Iti maysa nga nasyon, mangibaon ti ambasador na iti sabali nga nasyon. Tapno agda kakabsat iti nasdeket a panagtungtungda. They want peace. Dagiti nasyon kakabsat, they have already experienced the bitterness of war. Ket numabalin sa andan akayat nga dapay laeng iti gubat nga umay. So they spend millions in seeking peace. Personally met kakabsat, kasjay met laeng. Dati tao kayat nang adda iti talna iti panagbiag na. They go to medical doctors. They go to counselors. Taapay, dagitoy iti patsyon da kakabsat nga makaited iti talna. Iti sao ni Apo Diyos, isuro na kadatayo kabsat nga adda iti talo, there are 3 folds of peace. Talo kakabsat nga panangsapul iti talna. Umuna, peace with God. Irugi tayo dahito adal tayo may panggap iti talna, may panggap iti peace. Kaday di kakabsat nga talna nga agapu ka na Apo Diyos. Apay, daytoy kakabsat iti pundasyon kadagiti talo wenno daytoy sumarunupay aduwa nga talna kakabsat. Without the peace with God, saan tayo nga maited, han tayo nga madanong kakabsat dayjay mikadwa at talna, which is peace with ourselves. Saan tayo met amadanon dayjay mikatlo atal na, which is peace with other people. So, nakita tayo kabsat daytoy 3 folds of peace. Peace with God, peace with ourselves, and peace with other people. Anya iti suro ni Apo Diyos, maipanggap kakabsat daytoy peace with God. Kunana, ni Pablo iti Romans chapter 5 verse 1, therefore, having been justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Anya'y tinbagana ni Pablo kabsat, itanta na palintag tayo babaan iti pamati, justified by faith. Napalintag, babaan iti pamati, na ikapya tayo, iti Diyos, gapuken apo tayo nga Hesu Kristo. Apay gamin kakabsat, nga daytoy iti inbaga ni Pablo kadagiti kakabsat tayo, ijay Roma. When taday tumatlaang iti panangiladawan ni Pablo, no anya iti relasyon tayo ken Apo Diyos idi, sakbay tayo nga na ikapya, iti Diyos babaen ken Kristo Jesus kabsa. Iti Colossians chapter 1 verse 21, basahin tayo. And you, who once were alienated and enemies in your mind by wicked works, yes, now you are reconciled in the body of His flesh through His death to present you holy and blameless and irreproachable in His sight. Sino ka? Sakbay na tayo kakabsat nga in reconcile, in kapya ni Apo Jesus iti Ama.
Anya iti kunana kabsat, denggen nyo iti kunana. Tadda idi panawen adayu kayo iti Diyos. Adayu tayo iti Diyos. Sa inayon kakabsat ni Pablo, nagbalin kayo akabusor. Anya iti sitwasyon tayo, sakbay na tayo kakabsat, nga inkapya ni Apo Jesus iti Ama. Datayo, adayu tayo iti Diyos. Datayo kabusor tayo iti Diyos. Gapu kadagiti dakes nga aramid iti panunot tayo. Ngam nagpintas, daytoy kakabsat ti Ebanghelyo. Daytoy iti parabor iti Diyos. Ngem ita, kunana ni Pablo, babaen iti papatay iti anak na. Inkapya na tayo kenkwana. Inkapya na tayo kenkwana. The first peace is peace with God. Tapay, idin nga natay ni Apo Jesus. Idin nga inawat tayo dahil sa sakripisyo ni Apo Jesus. Da tayo kakabsat, ket na ikapya kada iti Ama. Day di adayu tayo ti Ama, inya sideg na tayon iti Ama. Idi nga kabusor tayo iti Ama, gapo iti dakes nga aramid tayo. Inkapya na tayo ni Apo Jesus, ket itatan, nagbalin tayon nga saan laeng akamkameng iti pamilya iti Diyos. Sikaken iti siya, anak iti Diyos. Ket mabalin tayo nga ayaban iti Ama, amami nga dakat sa dilangit. Denggen nyo kakabsat, iti panangiladawan ni Isaiah. Iti maysa nga tao nga saan ang naikapya iti Diyos. Isaiah 57 verses 20 to 21. But the wicked are like the troubled sea, when it cannot rest, whose waters cast up mire and dirt. There is no peace, saith my God, for the wicked. Niyati ko na ni Isaiah kabsat. Ngem mayarig dagiti managdakdakas iti nadawel at taaw adi agsardeng iti panagdaluyon na. No adda kakabsat di kapadasan niyo nga naed iti maysa nga lugar nga asideg iti baybay. Asideg iti tao. Ket no ammo tayo kakabsat nga iti panawen iti panagdawel iti baybay. Dadakkel kakabsat dagiti daluyon nga umay. Dagiti da narudor da ket agbitak. Malagip ko kabsat iti naggapuan mi jay Santa Catalina, Ilocos. Baryo nga subag asideg kakabsat iti baybay. Along the shores of Ilocos isu kakabsat iti nagtrabahwak sa bayak nga inbaon ni Apo Dios ita misyon. Manipod tagudin in gana iti sinait. Dagiti shores ti Ilocos is facing kakabsat iti laod, dayta Red China Sea. Ket intun no umayen iti bagyo, intun no umayen ti napigsangang angin, pudno dahi ibaga kakabsat ni Apo Dios ijen surat ni Isaiah. Ngem maiyarig dagiti managdakdakes iti nadawel at taaw adi agsardeng iti panagdaluyon na. There is no peace. Ngem agyaman tayo tadigiti imununa nga binasa tayo nga paset ti sao ni Apo Dios. Nga napalinteg tayo babaen iti pamati. Gapu kini Apo Jesus, ket inkapya na tayon iti Ama. Gapu kadaya ipapatay ni Apo Jesus, inkapya na tayo kenkwana.
Ket agtakder tayo iti sangwanan na anasantuan na dalos ken awan pakababalawan na. Dayawon tayo ni Apo Diyos. Gapu ken Kristo Jesus. Adda itital na kadati. We have peace with God. The second part of peace is peace with ourselves. Kunana ni Apo Jesus kakabsat, iti Juan 16:33, John 16 verse 33. These things I have spoken unto you, that in me you may have peace. In this word you will have tribulations, but be of good cheer. I have overcome the world. Ni Apo Jesus kakabsat kayat na, nga kalpasan nga adda iti kapya tayon iti Ama, kayat na met nga adda met iti kapya tayo, iti bukod tayo a panagbiag. Ibagak kada kayo, kunana ni Apo Jesus. Tapno adda iti talna, iti panakikadwayo kanya. It is only when we have accepted Jesus as our personal Savior. It is only when we are connected to Jesus like the branch to the vine, nga adda iti talna, iti panagbiag tayo kakabsat. Daydi nga talna, nga ited ni Apo Diyos kada tayo kakabsat, maikat daydi panagagawa, maikat daydi panagpampanunot, maikat daydi simple word nga kuna tayo stress. Taapay, adda tayo kakabsat, asi papamati, adda tayo anaikamang kini Apo Jesus. Daydi talna, nga inted na, agsipod ta pinarmeknan iti lubong urin o adda tay pelang ti lubong kakabsat. Ket daytoy a panagbiag tay diti lubong amwen tayo. Pinarmeken ni Apo Jesus daytoy lubong. Ket mangited iti talna. Dayjay nga panangabaknan iti lubong. Kunana kabsat ni Pablo, ijay Philippians chapter 4 verse 6 and 7. Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication, with thanksgiving let your requests be known to God. And the peace of God which surpasseth all understanding will guard your heart and minds through Christ Jesus. Anya di din bagay katay kapsa. Intun no adda digital na nga ited ni Apo Jesus kadatoy. May kat di panagdandanag tayo. May kat di stress kadatayo. Tatiin bagana ni Pablo, awan kuma iti pakadanagan nyo. Ngem tunggal agkararag kayo iti Diyos ket agdawat kayo. Diyo liplipatan iti agyaman kenkwana. Sana inayon kakabsat, ay wanan na kay tutital na iti Diyos. I like that word. In the peace of God. Ay wanan na kay to, digital na iti Diyos. Intun kakabsat no addan kadatayo, dayjay nga pamati, dayjay a panagtalag iti Diyos. Nga awan kumay itanyaman a pagdanagan tayo, no dikit di agragsak tayo nga agdawat kenkwana. Ni Apo Diyos aramidin nanto, ay wanan na tayo, ket ited na digital na. Tapno, dayjay a puso tayo, ken dayjay a panunot tayo kakabsat, nakipagkaykaysa kini Apo Jesus. Iti may katlo,
apaset iti talna, ket talna nga agpaay iti pada tayo at ataw. Peace with other people. Laglagipin yung kabsat na inbagana ni Apo Jesus in John chapter 16 verse 33. Nga kunana, nga kabayatan nga datay pailaen dito'y lubong, parigaten na tayto iti lubong. Laglagipin yung kakabsat nga idi nga inawat tayo iti parabol. Inayaban na tayo ni Apo Jesus nga da kayo iti silaw iti lubong. Inayaban na tayo ni Apo Jesus nga da kayo iti asin iti daga. No adda kakabsat iti silaw, adamot isip nga. This is the great controversy. At datoy ni Apo Jesus nga sinurot tayo, taisuna ngayon iti lawag, I am the light of the world. At datoy met iti kabusor ni Satanas, ama, iti sipnget. At damat kakabsat dagiti pasurot na. Ket iti pasurot ni Satanas, guraen da, dagiti pasurot ni Apo Jesus, akas ni Satanas, guraen na ni Apo Jesus. Yung laglagipin nyo kakabsat, at dadigiti balakad ni Apo Jesus, nga agpaay kadatayo nga anak na. Nga addan digital na iti Diyos iti panagbiag tayo. Nga addan digital na nga inted ni Apo Jesus, we are now at peace with God and we are now at peace with ourselves. Kunana ni Apo Jesus, in His Sermon of the Mount, in Matthew 5 verse 9, blessed are the peacemakers, for they shall be called the sons of God. Nagasat dagiti mamagkapya, tamanaganan danto nga anak iti Diyos. No adda ko nga kabsat iti panag saan a panagkikinaawatan. Adday riri ko na tayo lang ngayon. It's a simple word. Adday iti riri. Nga nagbaitan iti tattao. Iti kunanan ni Apo Diyos. Saan kuma nga datayo iti paggapuan ti riri. No di ket di datayo iti paggapuan iti kapya. When tisipnget guraen na tilawag. When addan tulak ta iti gumuro kanyang. That is the fact. Kunanan ni Apo Jesus, tilubong guraan na kayo. When nukastaman iti mapasama, iti ibaga ni Apo Jesus, nagasat dagiti mamagkapya. Tasika iti anak iti Diyos. Ikabil tayo kakabsat, daytoy peace with other people. Iti sitwasyon kakabsat, iti bagi ni Apo Diyos, the body of Christ. Saan tayo nga iadayo kakabsat? Yes, the body of Christ is affected. Tapay iti kayat kakabsat, ti kabusor, ket adda kuma, iti saan a panagkikinaawatan, uray pay iti uneg, iti pamilya ni Apo Diyos. Anya iti balakad ni Apo Diyos kakabsat. Kadag iti kamkamang iti iglesia, that we can experience peace in the family of God. In Colossians chapter 3 verse 15, kunana kabsat ni Pablo, and let the peace of God rule in your heart, to which also you are called in one body, and be thankful. Ta,
Tital na nga agtaod ken Kristo. Nga may wanwan kumang kadigiti panagkedeng ken aramid yu. Daytoy iti mang ngawisan iti Diyos kada kayo iti maymay sa abagi. Ket agyaman kayo iti Diyos. When we were still strangers, idi addatay pelang nga ganggan na it kakabsat. Ngem idin nga inya sideg na tayo ni Apo Diyos. Inkabil na tayo iti may sa abagi. This is now the body of Christ. This is the church. Awaten tayo kabsat nga iti iglesia is composed of different persons, different families, different personalities, persons of different backgrounds. Ngem iti kunana kakabsat ni Pablo, nagpintas dahi balakad na kabsat, tital na nga agtaod ken ni Kristo, mangiwanwan kuma kadagiti pangedeng ken aramid yu. Iti amin ko mga panunot iti kamkamang iti bagi ni Apo Jesus. This is the body of Christ, this is the church. It is to work for peace and unity. Dagiti mga ipangpangulo, dagiti opisyales, dagiti kamkamang. Ti balakad ni Pablo kabsat, tital na nga agtaod ken Kristo, isukuma iti mangiwanwan iti tunggal a panagkedeng nga aramiden tayo. When we make decision, we are guided by the peace nga inted ni Apo Diyos kada tayo. Taapay, may nga bagi iti pakikamkamengan tayo. Iti may kadua kakabsat nga verse nga ited nga pangbalakad kada tayo tapno maadaan tayo kabsat iti talna kadagiti sabali akamkamang. I'm now talking with the body of Christ. Masarakan kakabsat iti 1 Corinthians chapter 12 verse 12. For us the body is one and has many members, but all the members of that one body, being many, are one body, so also in Christ. Mayarig ni Kristo iti maysa abagi, nga adu iti paset na. May salata abagi uray no buklen iti naduma-duma a paset. Padasin nyo kabsat nga kitain iti personal abagiyo. Akasmet iti panangkitak iti personal abagi. Deta bagim, tinda iti bagi. Isu iti inyarig kakabsat ni Pablo ken Kristo. Daytoy abagi. Isu iti church ni Apo Diyos. Iti epeso inbaga na kapsa nga iti ulo isu ni Kristo. Ket ni Apo Jesus inayat na daytoy abagi, insalakan na daytoy abagi, inted na iti amin akasapulan daytoy abagi by giving spiritual gifts. Tapno daytoy abagi, which is the church, rumang ay kakabsa. Anya iti pasit mo, anya iti pasit mo. Amuem nga sika, ken iti siya, paset iti maymay sa abagi, nga bagi ni Apo Jesus. Daytoy tamudok kakabsat, iya sideg ko. Daytoy tamudok. Katubtobo na pailaeng kakabsat iti kukuna. Dati may isang rabii, ada digiti gagayem
Open and close quotation mark iti ulig ti balay. Kaya dagiti gagayem, agdang randamit kakabsat. No, at iti hanga na iyon nga prutas o nataraon. Kanon mo dagiti gagayem. So one day we went to a mall. Hindi Darwin, gimatang kakabsat iti mousetrap. Kit, ado digiti dadakkel, hanga marabutit talagang bao kakabsat. Ang dadakkel. Ang sasaruno nga at day iti maala day jay mousetrap. Iti naramid ko may, idi adda iti naala nga bao, iti may nga biga. Tanatay day jay baon, I tried to remove, idi insublik, ang kumagayam nga nailak kakabsat, day jay trap. Nagsuble naala day ito, tambo. Nganganit duwa nga bulan, nga adda day jen natay adara kada ito nga tambo. Amo yung kabsat idi nanaltaak day yung mousetrap hanga day utot uno marabutit tinaala na no di day ito. My thumb. Amin apaset iti bagik manipod iti kupo-kupo ingana dyan dapan, if so to speak. Nariknada day di sakit day ito na fingers. Now what is the point? The point is, ni Apo Diyos kayat nakakabsa. Nga iti bagi ket adda kuma iti talna. The body of Christ should be experiencing peace. Taapay ket di nga umay ti panagririri kumakabsat iti bagi ni Kristo. Tamaamin ket naisalakan babaen iti parabor. Ket amaamin dumadakkel babaen iti parabor. Ti amaamin ket addan iti ayat, addan iti rag-o babaen iti Santong Espiritu. In closing, I would like to give you 3 practical pieces of advice. Umuna kakabsat. We must remember that we are fellow members of the same body. Opisyalis ka man, anyaman iti takder mo kakabsat, iti organisasyon, wenno iti iglesia lokal. Laglagi pa, may saka akam-kamang iti daytabagi. Awan kuma iti agpanakkel akam-kamang adakdakkel na ngato ngem iti sabali kakabsat. Just remember, we are fellow members of the same body. Mikadua kakabsat nga balakat, we must also keep in mind that it is Christ's body which we are members. Ti iglesia isu ti bagi ni Apo Jesus. Ket datayo dagiti kamkaman. No kasano iti panagayat ni Apo Jesus kadatayo akamkaman. Baban kaditi parabor na. Masursuro tay kumamit nga agayan ayan akamkaman. As parts of that body, let us learn to love each other. Then peace will come in that body. Mikatlo. And I'm now talking about truth and facts. There are churches at the digiti iglesia kakabsat that members cannot talk to each other. They cannot see each other eye to eye. Tapay, nadadail dayjay kapya iti nagtinganda. Whatever reasons nga awan iti kapya iti bagi ni Apo Jesus. The third practical advice is we must take the initiative to restore peace.
Malagi po kabsat a daily workers meeting iti Northern Luzon Mission idi. I was still a district pastor. Kas-kastra ko, di trabaho kasubsubli. Iti workers meeting, there was a heated discussion about policy, benefits, kuno namin. Kataday ti may isang pastor nga nagapo iti field, district pastor. Dati gigom na kakabsat na papel. Damay, DJ ti pagbabasaan na DJ ibagbaga na policies. Adamit kakabsat iti may isang administrador. And I will have to name him. The late Mr. Biernes, Sabelo Biernes. He was the treasurer of Northern Luzon Mission. Noong pa'y kitding ni Ninong Belong, inasugan na kakabsat, dahil nga pastor, and he got the paper. Kit idinala na kakabsat, he did not fold it, he crumpled it. There was a spirit of agitation among workers. Tapay, we did not expect na kasadyay ti mapasama. And then all of a sudden, God's grace rolled over that meeting. Nininong Belong na kakabsat, iji sangwanan. Innaganan na dahi pastor nga nangalaan na dahi chay nga papel. I still remember, I still recall his word. An administrator, the treasurer of the mission said, I'm very sorry. Inaganan na di pastor. Sanin baga amin nga anak, kuna amin nga trabador, I'm very sorry. Han ko kumanga na aramid day jay, I'm very sorry. Day jengin baga nakakapsat ni Mr. Biernes brought peace amongst the workers. Dahil tinakita nga kababalin na ni Mr. Biernes, ni Ninong Belong. He will always take the initiative to restore peace. Handa nga pampanunutan dahil saan na treasure, na administrator. He can say, I'm sorry. Niya po Diyos kakabsat iti mang bendisyon katatay. Ket kayat na nga adda kuma dayjay tal na iti Diyos katatay. God wants that His peace is with us so that we can be at peace with ourselves. And when we are at peace with ourselves, we can be an instrument for His peace. Niya di kararag ni Saint ni Francis of the Assisi, Lord, make me an instrument of your peace. Ti parabor ni Apo Diyos ti mga bendisyon. May the Church of God be united in peace. May our home where we stay enjoy peace. Tapay, dahil peace nga nagkapukan ng Diyos. Dahil peace nga hinted niya Jesus. At dan ito panagbiyak tayo. Agyaman ako na ito'y matanda. Nga puma, iti Santo Espiritu, iti panagbiyak. Agkararag tayo. Agyaman kami, Ama, kada ito'y mahinatan mo. Agyaman kami dahil tal na nga kaputa to ng Diyos. Tal na nga mangitad kada kami dahil tiyay panagbiag. Mabalinmi nga ikamang dagiti ang amin ni tal na o Diyos nga mabalinmi met nga mangitad kadagiti sa aramidin na kami o Diyos nga anak mo nga pagtaudan iti kapya kentang gawatin ni Ama na ti Santong Espiritum kuma iti
agtuloy ng trabaho ti panagyan. When addan ti ayat, addan ti rago, addan ti tao. Agyaman kami kina po Jesus. Tada ito'y nga biyag nga isutin tad ng kada kami ama. Isun iti mabaling na pagbiag. Tulungan na kami nga ro. Itinagan na po Jesus, tinawag na ito. I am excited kakabsat nga itid kada kayo iti simple na numong panangadal ko iti sa Diyos. And may you be blessed. Ni Apo Diyos iti maki-adda-kada kayo. Ni Apo Diyos ng kondisyon. Yaman ako sa